Kanisa bone galecho. Yenya sawa itaba kuna nje na go kire koyunga keresa no ligereti Amazing Voice of Victory. Na ri na tage ya sana. Tondo uchi akubona iga. Na korore kabisa amma mfumisa ya go kire mona na ri endelea na sawa tete. Ati babo mona na ba kumbia mona tiga nya sa to kongi. Yeah. Ko no mo ga ka kula tiro mukungu. Ye bono. Na ndo ba ngira mazena. Kumbu na wana bango batemwe kiwako menye kiagera na babara mugane mugane tutage yeso mugaka kule mukungu otigaire no koranga magenora ya mchenda ko abo nyasa wito amangana unako nyarka baga gukwana nkiringa kero omongina kobwa mona kwereirwe nyasa na bwate kobwa mona murobiri rombia nanda babura kabuli mbali bakomenya batwalira abacukuru batwalira ko bwamana abana baremerere bamenye nandikira tukinga ababura kabayiga bakeri baganirwa ase Biblia umuntu nabagwikera asako nyomo naende kobwa komenya obugima borobobe anyo munyoro na abana maranyo mumekia kunyomu wakaneye inga kia basacha baruba koraba nyoma abakungu baruba sibwa mbako nyoma igo basiboire ekero mukungu ale ekero mukungu ale moyo kobwa mono musacho ale moyo nali asibire lakini kera atoke kobwa mono musacho yo kule Biblia mweteli baka kobwa mono konyomwa yebono kobwa komenya obugima obobe ara isago kwatiga abana akireke ko teyo bwata abana bara banene abandi babera abacukuru abantu bangabuna abo bakine banyarko abako bakorera abacukuru amana abana babo amina lakini baba abacukuru abana yigo lakini nyasa narweteri baga ne abanga nabwata abana kara bwati umubiri rombia asengenje nyomo igo Igo ima gumongina una watebire igo mwentese gotoka ngambale kanisa yamo abantu abuna bakorore bare bakore nyange bamenye nyasa nanje tiri bagaringa bunerio amina imbiya munaga kina ndonde otagete ko gwake simi kerengo soma se kitabu kya Hebrews chapter 13:4 bana banyasa yego totebiga yego te mangana kubwatia yego te banga marriage is honorable enyomo esikwe and the bed and divided but warmongers and adulterers God will charge enyomo esikwe ibirado munyako abigokorwa ko bwa mono ebichenu abanyakana abatomani nyasa n'abarenta asekina allo mbiole mbiamono Daniel gonya bituna nondo chebula seti wan manango kwana ya Maya wono kwa nelio kibona ni kwa remis Akinya sawa kwe Tinguru cheli ngana Amina Namo oliobo tango sike nande mwanje munale ibona aboko ne kwabure njera kwabura kodike nando wanjira na royo yani ne bangorwalire nyasago tanga na makwiro kara batana ne gosiyesa kara kuira na mangano kurigeria nsemo na utu ateunga banyakana batoma nyasa na barente asekina yamuna pa ko kabiti yabo ne ngiyata ne bare nyoma yango kinna yango muno yo bwata na bagetongo na bwata kuboro komo munale bona abita nekene nande goko mwanja asobiya na asobobe amuna pa kagandro moro yo go motura ona kanyo to termia yasa witawa kumbia mano amino mbia mano sana awestu asoma na beberanie 12 bungo bine enyome sikwe Yabituna centro enyome sikwe na bantu bonsi abanyakana batoma ni nyasa na barenta asekina onde nando bwate swali linde karibu igogo chakira nimbe ginko ba ese mbeo eripiti ya lero chinsa ibera la misi lakini Jumamosi nande ninto kaiga abana banyasaye beka amo asengenjo yogo sirana chinguru cheli ngana
indi chinyomo chikiasarikira abantu baituru abande barwarire abana banyasaye kitenene boronge chikorokia enyomo yesa ucha konyome kanisa yaye ngoyongo kwana monere. Hello. Yesu kare kurwa se TV biole nyasaba kusukare kurwa se TV na sukirare ngayo kwana waka kurwa ngwa runyaramba Cherokee Hotel mbia mono tata yongoroje mno bwana iga bwana nge kanisa gusema mbia ucha kwaenda kanisa mambi ngowenda nyasaba kwe mbia mono na matera bakaturikino chengora tukora babekira turaiga yendeke no bwama tegweto na nyasaye Jesus Gospel Outreach Church nyasaba kumbi yamono yele madalia biyamono yaki lakini unasema wake heshima kwa nyumba mwana Nyaramba biyamono Nyaramba na akorda chikambia wenga kigeteiga nande ntubariganitie nande kumurata korenta matera gaiga na boy direct ko batebia no ena matera nkoro seritura abantu na kirigento chikanisa wana marandia na muy kabisi erinde ne nambe yina mota tebi oraga nyukugani gokorandi kurwa CTV basi kurwa bona Cherokee Hotel mbia mono sana bateja barumba nte kuraga rangi mwabaro seratirero okimamboro ne mayembo tiga baja sabonge baragere wetani baragere ngana dio manene manena baseni igo abanonya sana ndonde oganetie kukwana kurwa CTV karibu igo twakora tawabange nyomesi kwe n'abantu bonsi ebirarero binyara ko abigo korekana bire ebichenu abanyakana batumani nyasaye n'abarente ko bwamana sekina nyasaye basesenie nande bali mukwerera munando cyari muri amatanga abande bali barwate nyagitari nyasaye uto tigaba gwenie tigango turaiwa ngoyo iga ningongo kwana nere karibu nande ngoyo akire STS mibono iga nchempasta lame konkware kurwa State Television ya Amazing Voice of Victory koro stra matera burandi mburaroro kora takego so ase studio abana banyasana botukwariganetie nabo obwake sime yitoko direction na matera kore record tole omana no itotiganyara kabaga ko bamona inwe ndiye mura rwe kanisa mugocha gusase mamambia na ichuma baisinamu baminto ingana twabwata nene nigoro ya enyomo ko bwamono esikwe abasacha bali banyo mataka babegenu asaba kungo baino mongino nyogotire mongino nya karo murwoire igento keronkeria abantu abange babera bangainire ya bana banyasaya aba muraba itoka babegenu asenyomo mochego chako bwamate ko bwamono kare mwanyomanire ani manyanga ti stage kire isato friendship, then you come what we call to courtship, then you go to marriage ina sawa itoti gabasenie na andu buyabwa abo baisane ande naende yatule go batero uko ekeroko na kuyaligania maua mazuri yapenda sa kuona na muungano kutoka Tanzania tunalo bwate ko bwa monakende na bomba roje una mokra gerabo na bomba roje hoteli gabo bana banya site ko mono itabasenie nande yase account yeyo monto kara ganiko bwa mono go toma no ne sadaka yongwa kana tore keru mutinya soko renta mangana ya sembeo usire nchiri kinamba na checho mona na bari ganetie ngoyango kwa na nere gose. Hello Ingoyo. Hello. Yes, hello. Sukara Kurwa CTV. Karibu sana abana banyasai. Itukulia lero asinge njogo seniwa na matera ina yenge njaso bwima bwaito. Ngona nda siekere. Abaminto ngongo kwa nere. Gradis Wairebia. Wairebia kurtaracha. Taracha se Italia. Na bangoriger se TV. No manyete. Ko manyete biyamono mpaka ngwanda go cyari musocho nganya muri keinga. Gradis mbiyamo ngaki kwa da mangana yure nyomo. Amangana ina manya.
Anene mono asesine kitu ikire chabere chingo mono. Amaene. Yandera gukurera abantu bo monene bawunjoke basali chinyoma cyasali kire. Amaene cyabunekanira abantu bagwitune meyo abantu banyora marwaira abantu bamenyete ne stress ya yesa bakonye. Chinyinga bagaka babere bakumwaimo abanyina ninga bamenyete mechi abantu bande mbatageti kunyora bagaka babo. Tubasabira grade sirinde bayana ne chinka cyabo nande bamanya Yesu. Chinga chibara kembya mama. Yamana baba. Ngoyongo kwa nanere. Hello. Bana Nyasaye yugo gutoirwe era kubwa mononga nyete. Pwango tole alo. Sukale kurwa CTV, kero waka wasukale kurwa CTV. Bana Nyasaye. Pia mono alo. Ngongo kwa nanere. From where? Pardon? I'm seeing Pastor, if I'm trying to call another person is living. Yeah, you can talk now. Yeah. I'm saying. Yes, sir. I'm blessed with the studio. You praise God. So after church, I'm just resting. I'm requesting the song of any song of soloist Lane Support. That is what we are trying to check upon to see whether it is in the system. Oh. Yeah. You not on any in the YouTube. Na mafundi wa mitambo wanaendelea pale. We praise God that you are watching me live from Voice of Victory. After Pastor, I'm going to receive it. Yes, let me see whether it is in the system. Thank you, sir. Wana Nyasaye nyeko wate kendo la kone kurwa CTV, you are welcome. Kero tokuri gele watero koiga ngakirango. Maua mazuri pa muungano. Sawa itato konya senyomo. Are you there? Hello? Yes, habari. Nzuri. Ni nani? Tunaongea na Pastor Nkwale. This is Pastor Nkwale Lamek. Pastor Mbwa Irebia. Injega daga neti. Yega. Maidi sanaro right sana. Your sister ngakyakoro kwa. Akoro kutoisi kerongo. Choisi nyagita ali ale gosenka. Ikale. Igao bakisi na bosiki sekini yani ovenga matukai na nega tia moyo te yugazi. Ya kichoisi ngoma sabira tona manene wetera chinguru jeli ngana na wene. Asante biono Pastor. Biamono tia tumubeka so manene wona iga o manene tato ito umunyagitari choice ogokora General Hospital no murwaire. Na abande barwarete na sabire ngomo wenyera negasi na ndu byo wabokorekane bura mu muromo ababoriri otene na mona intwe ikera nku abogeti abakwete abarwarete ukabawenia to weni chinkoro chitamu no mubera asireteria Yesu motori ito. Amina. Sawa ito tigara ndoko weni wa. Biamono. Nande ningongo kwa na monere. Habari ya leo. Hello. Wana Nyasaye, jinsi ya chigane jinsi ya chindonge. Anamangana mayakuru wa television ya Voice of Victory. Nyasaye utotiga sanga mona inwe. Ningongo kwa na monere. Suka kuja nsema kengo. Hello. Mbiyoro baba. Kai kurwaralia. Kurwarali. Biamono ya nyar ko bage kogenda pole. Wana Nyasaye. Na ndenta gete kubwa manonso meke funge kemo. Na wase kitabu gya Hebrews 13 verse 4. Marriage is honorable in all, and the bed and reviled, but who among us and adulterers God will judge. Igo biblia taringa tole ne nyomo abatumani mbanya kwa bakalentu asekina. Hello. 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 Ngongo kwa nanere. Umwega Nkurwa yi.
semani chego nga igushukie kenyoro. Kwanango lingane limo. Bono no patabana no to kurie dia senjire ngia kabisa wa kwa lera mangana maya go enyomo. Akiyo sawa kwinyome bwenere. Ndo mara wa mangana mlinga enyome ratu wa dia mangana wa kabanga graduation. Ya graduation nekero ko ende mbera. Oga ende mbera ni nyoma yaro ko nyitika gandrele. Ikaiko tonyesike. Bono kabikero kringa ngesikwe. Ya. Naende omuntu akimole babere nyomba ne bamole kuno mole. Nigo. Mole mera ni asibionse kya ndo matenga ase abantu bale babere. Ingana ndiri ko borati atore merani. Ana ndiri ko borana basonzora na kumyoka ni ko boro. Na maene goika nande se enketa bwati eliomana ete wate gusisika ni ego telinka. Goika to tu ale positive aso ko irana nani. Na maene. Ingana liro rase mangana onsi. No polemera na wapera na senjire ne abene wetani asibionse kere mwachi memechi etanire. Yeah. Igiri baga kuno muga kanumbo ngina senka. Nande tweranirana twakwana nali totasalie obwamate bwa abana. Obuna bobo maende kyero maeta abana babarabuto abayiru nebyewa. Wano. Naende mbato gojeti anana mono ekito ndo bara naende muna to ndo kununana. Na to konyara ka bato to kwiranirana igo twakonyerega sakukia mambia. Nanchi naende nata ka kwa nene sema ngene. Wano. Abe kunyanga tana ikwa nyomi nyanombo ngina. Yaba kimomenya asenka yaba batimba ya oya mochire. Ya yo mochire. Andene mono nte benga ko mwaka. Wano. Mungino ene bile kunyara kana eta mangana kumebwe teli bakali yabe na so ko irana senjira ya myo kunyomwa. Lakini onye yabele batimba yo mwako oyo wanjete mono kwa senko ya oli tangani. Wanyimanyire mwanyore mwana ya musemba be. Wano. Tali mangana ense opanye tenge tatu tanda ni biranga ye bingi ngo tanda asembe pia iko. Nigo. Lakini onye dire ko babuya ayanya kwatile kiromo wako ande menyoro re mereli asengi tense je no ile tole iko. Ono mogaka nkoborie. Kulingo. Omogakere kera akwirirwe nere ntoko matebire ndare mereli tarenta. Ono. Yena kyora ate yumongina rare mereka bwato mwana ya mababiri abasaja rukwanyaranga okwiru nando nyombire. Ekinta etoko tebanga nona asumu baka. Wana. Totige mechan totige birengere litonya usumeka imeya ito. Yeah. Omoga kanya maene wanje to mungino naende pati bayo chire lakini abate pati ngiyaga otigero mwana ya mosemba bere. Yeah. Ukigere kebabo nongate de merali ense na bere ikatika mwana watabanga wa kuma ide aikera ona agenda tiganda to mwa. Wana. Omungino no oli kwa bwato mutanga naende ochire. Igo. Abo para tabaka biro bagatato ono akera monena atonge to monta batonge na atonge to mundo musacha akamotonge bakungu babire. Yeah. Ngato mukungu amotonge to yo. Wano. Onyo chire letaspi tutu aro bora merali asenje. Tutika busimeke birenga lye bibeme ya itonga bono tinko banjuye. Igorango abakorinto eri tangani sana ibere ibungo bitana bitatu. Bibiliya goteba bono nko batebyande bali abataranyoma. Bali bataranyomwa n'ababuraka. Mbuya bawe buna nchende oyo Paulo goteba. Urendo onyati bakonyara gwetanga. Tigabanyo mwikiagara mbuya kunyoma kubwa gusambu nokugani. Maito omonto nabagoikira kubwa mono okwereirwe. Onya kominyo kya bakungu babanyene abaisike babanyene ibaga goikera achiko bwa magugoro na andani orobokomu obona bwo basembo kuru ase Biblia. Onye to kunyara. Basi menya. Lakini onye go kunyara. Onye go kunyara ngikate. Nago chinse igubono. Kolende bali baikire kunyomana na abachikire. Setalinche kolendo manene inga omukungu tatiko musacho ye. Abo bande nko batebya inje go setali omanene nga onyondo minore no mukungu otegene. Okay, yani nkelinga onyo mondo amaenda kolemera limbu ye kiagara mechando nere menge nane kero chikonyo mukungu okabere. Wana. That is the reason that bana. Wana. Otokata Paulo ngenge.
ya ukwana mangana mayaiga igo onya tu kunyara kolemereria Roma lakini abere buya tolemereria but egento kiyo kijato chanaleke birenge lyo kana tusino gete me ito ngati nkonyara kobanje buyeka iyo birenge kidia soire igo ina minis ige mino kingo birenge lyo ubi aturuba dilo ko ikonga ko tu gutaya yana kuminyoka igo ino romo chando manene lakini bwese tibulonge ngoyo kwale lero chire igo ikiagera oyo muira tali aye nyasa umurangeiri nyasa urobeiri no monene na urobeiri ayos etoko murusha magozo akongu sana na kiate banga nyabere biyomenya ebie kamba ka Yesu chira nyato kunyara kolemereria na gwaru abunga uruo bosibole biamona mwa tosimekana ase asomo Kristo na kolemereria asibiyons biamona mwa kanya sago seni ayo igo ni chekije na uko ndiri mo igo kwa ndebia karibu nande na mbei ane nyakacha bia chinguru cheri ngana aya aiga naba minto twasoma wo bwane ngobo kongu bokonyomwa na wotanyomana na ogotigana igonkelinga igego tebaiga gaki asa mangana ya mwandikerete inaba korinto litanga ni isane bereke funge kemo mbuyo mosacha ta kuno mukungu kulenda asenge encho ya matemu yokonyo yo wakoro botomani kiro mosacha abe na mukae omonyene na kiro mukungu abe no mosacha oye omonyene asenge njama temu yo tango botomani halo abana banya sai inaba korinto litangani kero montabe no musacha oyo monyene abe no mukungu oyo monyene na abana baita bamura orenyo kotakwa isotakwa tara molendera abachokoro igongelinga naye kugwikire myaka emiya korente ndagere mesa nanga gosoranga nyoma buna kobwa mono isaka niganyoma teisaka le moyo aba baibuli baito komenta bali myaka kera abana bakunyoma barore bieni byabo chakoro gendo bono orenge nyoma ikwanyikiraniri halo halo abana banyasaye na abaganiria maya siri tukulia rero asinge incho yechinga kipindi binengo swabire kusaba tole no mongino richo isiamo na bande na baminto bakwereirwe nyasa wito kubwa mono asanga monainwe tigatora anyoro yo mubuye kaiga halo ngongo kwa nanere halo yes ingo ni nani kwana na Peter Bosire Peter ngayokorwa ngoru kurukerugo Peter mbiamono nyasago senie kwarige dia marandi aya kanisa yekerugo mbiamono marandi pasta kwarandi ribuya akyo mwana wakwe ono iso indira kuna takambuli elimo boli yango bora litwali elio kana role Mosubati osire no mwakoye no mwakoye wanyora bono no bali kanisa yamo wano no bali kanisa yamo bona abantu barabwata ni kubanyo mane bija gosembobe onyo kwero no yokwereirwe bonse bakwereye one morori ora roba iteraso morori we kanisa onyamba akonyara gwetanga soko menya mochando toyo nyuma morori osoiro yorumia halo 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 mbia baba ni ngoyo Wara sikari wanyaore kurwararia kurwarari urumara wa grate kingi tigo kyo manana ba ku mongina tigo manyana to konye chinguru chini ngato to skenyo mambia mano mbia mano baba ikanisa kwalenge ayo kwa para te crucedia mbia mano tigo manana ba ku ya nduarete
Nyasaye tiga kubwata obwene. Naye ngondwarete. No jo obwene ngo gosaberande. Saberani bana to saberani. Biya mono baba monene na okonyo obwene. Ngwarandi biya sana. Ngwarandi biya sana. Biya mono. Ngwarandi biya sana. Onya ta kunyara komenya ne Biblia te babo. Na ke Biblia to te vinga to kwenta tole merarie. Lakini ri bagali yomo. Bueno ta nyomu lakini bagali konya komnya ko jesa basacha gosaria bamuraba abanyene mbiyanyo mwe erinda amenye no monto iyo. Bibiri ne uru to bosibole. Ngakio yo gotire ndera ta kole mereria tu ale gento to koroka temperance. Au bago te unga bale nda ba chokoro bale nda bana babo. Ninko igwete. Igo. Ya vere igo. Baba teba. Hello. Sinje chinga kiti atokoro saba omaneno mongino tu akorere. Tigato sa ono mongina just yairire. Anto kobeka sa maboko bwene omanene. Omanene konyo mongino yo asoborere bwa ya bwene amona abande barwata sinyagita na sevitanda. Oba kuna ndo tokonyo to skenyo amasire teria yeso motorio ito. Amina. Ya muna baba. Amen. Muna ba mona inwe nande tumirane repeat ala misi sambiri chabo tuko nande chuma mosiego chanto mirana astinguru cheningana ya saba sesenie urata kuru sadaka yae urata kama sabo enamba nere iyo 0710 711 471 ko basembeo wika ko bwa mono tu akanere nya saba simu.